Cześć moi drodzy, witam was. W pierwszej kolejności zachęcam, żeby sobie puścić muzykę jakąś w tle, jak chcecie jakiś podkład. Ja za bardzo nie przyszło mi do głowy, co można by tu było dopasować. Także to ewentualnie zostawiam wam. Słuchajcie, krótko. Wróciłem w zasadzie w tym momencie 10 minut temu z filmu Wołyń w kinie. Premiera tego filmu była przedwczoraj, czyli w piątek. Ja chciałem się wybrać na premierę, ale niestety nie miałem czasu i Wybrałem się dzisiaj, wziąłem ze sobą mojego dziadka, pasjonata generalnie historii Polski i nie tylko. Pomyślałem, że to jest kino, które powinien zobaczyć. I powiem wam, ciężko o tym filmie bardzo się gada. Nie naprawdę z ręką na sercu mówię. Jak wyszliśmy z kina, to generalnie przez całą drogę do domu żeśmy się do siebie nie odzywali, bo to jest... Nie wiem od czego tu zacząć. Nie chcę wchodzić w ogóle. Nie chciałbym tu w ogóle wchodzić w tematy relacji polsko-ukraińskich i wspólnej historii całego tła tej tragicznej zbrodni, którą Ukraińcy popełnili na Polakach, bo no to nie o to chodzi. Chodzi o film sam jako film. No chociaż z drugiej strony ciężko pominąć ten jakby to główny kręgosłup tego filmu. Słuchajcie, film jest świetny oczywiście. Film jest świetny jak wszystkie filmy pana Wojciecha Smarzowskiego, którego miałem okazję widzieć Drogówkę, Róże, Wesele, Dom Zły, Pod Mocnym Aniołem i żaden z tych filmów nie zawiódł i ten też nie zawodzi. I filmy pana Smarzowskiego zawsze słynęły z tego, że one pokazują wszystko dosadnie, aż za dosadnie być może. Niektóre na przykład jak Drogówka. Wszystko jest tak jakby dosadnie, że aż przerysowanie się wydaje. I tym razem to jest na pewno najdosadniejszy film według mnie pana Smarzowskiego. Mocna była w tym temacie Róża, to tak porównując, bo też traktuje o klimatach gdzieś właśnie II wojny światowej, z tym, że tam były wiadomo Prusy Wschodnie i zbrodnie i to co się działo, kiedy wkroczyła tam w 1945 roku Armia Czerwona. No tutaj mamy wioski na Wołyniu i zbrodnie band UPA na Polakach zamieszkujących tamte tereny byłych Kresów Wschodnich Rzeczypospolitej. No ciężko mi się gada, powiem wam, bo wyszedłem z kina blady jak ściana. To jest też efekt tego, że w przeciągu ostatnich 72 godzin przespałem 8, to jest trochę mało, także w kinie w pewnym momencie prawie zjechałem z krzesła, tak mi się słabo zrobiło, bo w filmie jest budowane napięcie w sposób mistrzowski. Od początku wszystko się zaczyna sielanką, jeszcze w czasach, czy w zasadzie już u schyłku tych czasów, kiedy jeszcze, prawda, społeczność ukraińska i polska razem jakoś tam współżyje, tworzą się mieszane małżeństwa polsko-ukraińskie. Na pewno więcej z tego filmu wyniesiecie, jeżeli gdzieś u was były obecne tego typu historie w domu, na przykład jeżeli mieliście jakichś przodków, dziadków, pradziadków z Wołynia czy z tych okolic, to będziecie pewnie jakoś się więcej z tym wszystkim utożsamiać. Ja z tamtych akurat stron żadnej rodziny nie miałem, aczkolwiek od strony mojej mamy, moja prababka moja pochodziła z Lwowa, miała warsztat tkacki w Lwowie. I jej brat mieszkał gdzieś na obrzeżach miasta i został też zamordowany przez Ukraińców w bardzo brutalny sposób. Był dróżnikiem, nie wiem jak się nazywa fachowo, no w każdym razie tak zwanym wachtyrzem na przejeździe kolejowym i tam został siekierą czy jakąś tam motyką zamordowany przez Ukraińców. No film jest świetny pod względem aktorstwa, pod względem muzyki, która się pojawia nieczęsto, ale jak już dochodzi do głosu, to jest muzyka typowa gdzieś tam dla filmów pana Smarzowskiego, czyli jakieś takie groźne, kakofoniczne pomruki, skrzypienia, gdzieś tam bas dudniący w tle, który buduje napięcie w ten sposób, że od samego początku do końca ten film oglądałem z tętnem 160 i te 200 i te 150 minut przeleciało, tak, świetnie się to ogląda, ale ogląda się to bardzo ciężko, tak samo jak i Róże i w ogóle, no wiadomo, wszystkie filmy, ale szczególnie te, które gdzieś traktują, tak jak Róża, na podstawie prawdziwych zdarzeń i człowiek ma świadomość, że to się gdzieś działo naprawdę. Ogląda się to strasznie ciężko, ten film męczy okropnie, naprawdę wyszedłem zmęczony jakby
jak to powiedzieć, zmęczony niedoróbstwem i nieudacznością Smoleńska, to jest całkiem inny typ zmęczenia, bo tu po prostu już jak gdzieś tam kończy się jakaś scena jednej rzezi, my bierzemy oddech i zaraz jest następna pomimo, że film jakoś nie epatuje brutalnością bardzo, tak wiecie, nad wyraz, bo wiadomo, że nie można było z tego filmu zrobić jakiegoś slashera w gatunku gore i tam pokazywać tego wszystkiego, bo to by było jakieś, też mi się wydaje, w takim obrazie niewłaściwe, ale te okrucieństwa, jakich dopuszczali się Ukraińcy na Polakach, są bardzo dosadnie pokazane w różnych formach. Nie będę tu o tym opowiadał, bo o tym możecie sobie poczytać na internecie. Jest gdzieś nawet fachowa literatura na temat tego, w jaki sposób Ukraińcy wtedy mordowali Polaków na najrozmaitsze straszne. Naprawdę nie do pomyślenia sposoby i to są naprawdę rzeczy, których byście się nie spodziewali po jakimś horrorze slasherze amerykańskim typu C, tylko że to się działo naprawdę i ginęła masa ludzi przez długi czas. Także to jest straszne. Nie wiem, ten film na pewno trzeba obejrzeć, bo to jest bardzo, bardzo dobry film pod względem technicznym i pod względem tego, wydaje mi się na tyle co wiem, historycznie, jakby to powiedzieć, wierny temu, jak to wyglądało, jak to mogło wyglądać. Zresztą z tego co wiem, było to robione, bodaj pan Smarzowski mówił, że robi ten film między innymi po to w głównej mierze, że już coraz mniej jest świadków naocznych tych rzeczy, które tam się działy, a nie można pod żadnym pozorem dopuścić do tego, żeby to gdzieś poszło w niepamięć. To jest po prostu, to w niepamięć nie może pójść to, co się tam działo, bo to są naprawdę okropne rzeczy. I ten film, no film powinien zobaczyć każdy, oczywiście, no nie wysyłałbym na niego młodzieży szkolnej, gimnazjalnej, bo tam są znaczy ja wiem, że ludzie w tym wieku widzieli już pewnie gorsze rzeczy w grach i w filmach, ale jednak tam są okropne obrazy zaprezentowane, także, ale myślę, że to mógłby być obowiązkowy film gdzieś w liceach, jakichś może nie tylko profilowanych, nie wiem, jakoś tam historycznie, czy w jakichś tego typu klasach, tylko generalnie, no powinno się go zobaczyć. To jest bardzo ważny film, myślę, dla pamięci tych wydarzeń, które wtedy się działy i każdemu z was, jeżeli jeszcze nie widzieliście, to gorąco polecam go zobejrzeć i obejrzeć. No nie wiem, co tu więcej powiedzieć. Mi jeszcze tak trochę lata w środku wszystko jak galareta, bo naprawdę, no to jest mocny film, to jest mega mocny film. Jeżeli ktoś jest w jakichś słabszych nerwach albo zdrowiu, to niech tam jakieś relanium zażyje, bo tam są naprawdę, to są bardzo mocne obrazy, ale film jest, no trzeba by go obejrzeć. No ciężko powiedzieć, ja nie jestem krytykiem filmowym, nie będę tutaj się nad kadrami, prawda, rozpowiadał i tak dalej, chociaż obrazy są jak najbardziej, nie wiem, czy to było kręcone, ale obrazy są bardzo, no takie właśnie, jeżeli wyobrażałbym sobie gdzieś tam te tereny Kresów Wschodnich, Wołynia i tak dalej, no to właśnie tak one by wyglądały, no. Oczywiście pan Jakubik jako jedna z głównych ról, czyli taki czołowy, jeden z czołowych aktorów u pana Smarzowskiego, zabrakło tylko Topy i Dziędziela, ale no jak zwykle aktorstwo na bardzo wysokim poziomie. Pan Jacek Braciak też świetna rola. Kurde, nie wiem, wcześniej jak myślałem, to miałem dużo więcej do powiedzenia na ten temat i w sumie, no wiecie, to nie jest kanał dla kinomanów i tak dalej, ale wiecie, wypowiedziałem się o Smoleńsku. Zostałem tam nazwany parę razy Żydem i opłaconym przez PO. No kurde, mało płacą. Ale chciałem z wami podzielić moją opinią, bo może kogoś to zachęci, żeby to zobaczyć. Może ktoś się wahał. Trzeba to zobaczyć, bo to jest bardzo ważny film, bardzo mocny film, bardzo dobry film i myślę właśnie, że tacy reżyserzy jak pan Smarzowski, pan Smarzowski według mnie jest jednym z najlepszych reżyserów w tym momencie polskich, jeśli nie najlepszym i według mnie nie zrobił jeszcze ani jednego słabego filmu i myślę, że tacy twórcy jak on właśnie powinni być, jeżeli już twórcy powinni być wspierani przez państwo, to właśnie tacy jak on. I w to powinna być pompowana, ale tylko i wyłącznie kasa, bez żadnego nadzoru państwa i trzymania nad tym ręki, bo wiadomo jak to się kończy, jak państwo za bardzo ingeruje. Tacy reżyserzy jak pan Smarzowski powinni być wspierani ze wszystkich sił, bo to jest twórca obrazów, prawda, nieprzeciętnych. No.
nieprzeciętnych. Nie będę tu się wypowiadał na ten temat, jak ten film wpłynie na relacje polsko-ukraińskie. W każdym razie powinni go Ukraińcy też zobaczyć. Powinien on być wyświetlany tam. No ale o czym my tu gadamy? No, nie ma o czym gadać. W każdym razie obraz jak najbardziej odpowiedni. W ogóle ten film powinna zobaczyć Europa. Europa też zachodnia, której obywatele gdzieś tam nie do końca rozumią rzeczy, które się tutaj działy w tej części Europy i to jest dla nich jakaś totalna abstrakcja i myślę, że w dużej części po obejrzeniu tego filmu nie wiedzieliby, nie dawaliby wiary, że takie coś się działo w rzeczywistości. Także ten film powinien być pokazywany, powinni go zobaczyć Polacy, powinien lecieć na wschodzie i powinien lecieć na zachodzie, bo naprawdę to jest dobre, bardzo dobre kino. No. I chyba powiedziałem wszystko, co chciałem, aż mnie głowa rozbolała, ale zawsze tak mam po filmach pana Smarzowskiego. I to by było na tyle. Jestem ciekaw bardzo waszej opinii. Na pewno wśród was gdzieś znajdują się ludzie, którzy mieli gdzieś przodków, czy z Wołynia, czy gdzieś z Kresów, może gdzieś jakieś historie takie też gdzieś wynieśli z domu. I czy widzieliście ten film, czy macie zamiar, jak wy to widzicie, jak widzicie też wpływ tego filmu na relacje te polsko-ukraińskie i tutaj jakąś szansę na pojednanie jakieś tych dwóch narodów, ale wiecie, nie można się jednać, to jest taka, nie wchodząc w tematy polityczne, jedna konkluzja, nie można się jednać z narodem, który stawia pomniki bandytom. Także takie pojednanie, jak miało miejsce z Niemcami, tam gdzie wielką rolę odegrał pan arcybiskup Alfons Nosol, myślę, że to jeszcze zanim coś takiego by doszło, zanim do takiego wydarzenia doszłoby z Ukraińcami, to myślę, że naród ukraiński musi w dużej części bardzo dojrzeć i cywilizować się i uderzyć się w pierś, jak to mówią, bić się w cycę i nie stawiać pomników bandytom. No, to tylko tyle. Z tematów politycznych. Moja opinia, może się ktoś z nią, możecie się zgadzać z nią, nie, no takie moje zdanie. Tyle, bo się rozgadałem, a pewnie w sumie nic ważnego nie powiedziałem. Dziękuję wam za uwagę, moi drodzy. Piszcie, czy widzieliście. Jeżeli nie, to zapraszam w ogóle na oglądanie filmów pana Wojciecha Smarzowskiego, bo to są genialne produkcje, ale szczególnie na zobaczenie Wołynia. No, to by było tyle. Dziękuję. Dobrego wieczoru do wieczoru, jeżeli oglądacie wieczorem, bo jest godzina 20:49. A jak nie, to no, w każdym razie.